Minister, den wandelgang tabata papia ku a yega tòg na un areglo ku CFT. I kisas esaki ta den tapara òf den planesnan ainda, pero ta mustra ku aparentemente no a opta e luna aki anto pa usa e planesnan aki kisas mas despues seria augustus i si ta asina kon bin e ora ei? Mi a tuma bon dia señor Espinosa, ma a lesa berdat den medionan di komunikashon ku lo tabatin kombersashon andando i ku esei ta den ehekushon. Nos a pidi, manera mi a splika algun luna pasá, un konseho na CFT, nos a bin ku un propuesta, a bin un konseho ya negativo di CAFT riba dje i dus e parti ei no tabata den ehekushon, so CAFT a konsehá negativo riba esei i mi a informá prensa tambe e tempu ei ku nos a aserká CAFT pa nos no tuma ningun desishon ban pone riba nos mes ku despues ta bai tin efekto negativo pa gobièrnu. Nos no ta kere ku tabata prudente pa aktua sin dialogá ku CAFT i ta den e relashon aki mi ta kere ta bon ku nos a hasié pasobra e konseho tabata negativo. Nos ta lamentá si naturalmente ku e konseho ta negativo i no tin ban pone komprenshon pa e situashon ya mi ta kere tòg doloroso ku e suidadano ta pasa den dje i Gobierno a busca un forma pa pa alivia e peso ey y no solamente pa e ciudadano su so pero tambe den den relacion cu economia den su totalidad no. E un aumento di di prijs di gasolin un cent di aumento ta contribui na 0.2% di inflacion. Anto esey ke men cada aumento ta tin aumento pa e prijs di gasolin. Ora bo wak por ehempel CBS a publica E cijfersnan resien ta di luna di mei, e inflacion ta 5.2%. Pero ya awo caba el a aumenta dor di e luna di juni plus e ya locual nos tin caba den juli. Dus cada rato cu e gasolin aumenta e ta aumenta bo inflacion, e ta afecta bo poder di compra inmediatamente y esey tin impacto riba full bo economia. Dus nos ta haci esey, nos ta haci esey lamentabel, locual si tabata tabata den preparacion ta un otro alternativa, anto esey kisas kisas esey señor Espinosa ta referi na dje, ta nos a pidi otro conseheronan, profesionalnan pa pa pensa riba otro ya otro solucionnan den e situacion aki y a bin dilanti un conseho pa incorpora un ya loke nan ta yama na hulandes un egalisatiefonds, un stabilization fund, anto esei ta ya mi tin kinanan e e e conseho ku nos a haya e ta den e ta den uitwerking, e ta ora ki nos a pidi conseho di otro instancianan den gobierno riba dje pa wak si esaki ta un un posibilidad. Dus esei ta esei ta un conseho ku nos a pidi, nos a hayele y mester a pidi ya den e caso aki otro instancianan den gobièrnu tambe pa ya pa duna nan opinion riba dje pa wak si esaki ta algu ku ta posibel pa basikamente stabilisá e preis. I esaki ta e plan ora ku minister minister Maduro a menshoná algun djaluna si mi no ta hera ora nos a puntr'é ku minister tin un plan preparando i ku lo anunsiá na su debido tempu. Korekto, mi ta si minister Maduro a menshoná ku ta un plan ku lo ta pafó, segun mi lo menshoná ku ta pafó di finansas públiko, Mi ta kere lokual si e ta korekto. Dus e no ta un plan kaminda nos ta bisa nos ta, manera mi a splika den pasado, gobièrnu por apsorbá, pero manera CAF ta bisa nos si bo ta apsorbá di akinan, bo tin ku hisa bo entradanan na otro banda. Anto pa e ta budgetair neutral, pasobra e pais no tin espasio pa karga pa apsorbá esaki. Anto e ora un stabilisation fund Ban pone tau ta un di e konsehonan ku ekspertonan a proponé. Anto esei básikamente lo nifiká ku, por ehèmpel, un entidat manera RDA ta esun ku ta ku ta richt op e fund aki i ku ta manehá e fondo. Anto esei ta kai pafó di finansas públiko, dus e no ta algu ta afektá bo begroting. Esei ta mi ta kere lokual Minister Maduro tabata referí na dje. Tin un idea mas o menos kon lihé, mirando ku e oumento tòg wèl ta subiendo konstantemente? E konseho ta kla, e konseho ta ful uitgewerkt, ful detayá. E tur kos ta ban pone den e konseho i a mand'é awor aki pa otro instansianan gubernamental pa duna nan konseho i ta den espera di esei.